Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja 8 tarík Marc 2021. Aijja zibá niki duniyait dariye uggwá alami din hísafe, maiyafuaindor uggwá din hísafe mukorror goijjé de din híba, zibáre niki International Women's Day buli hoiyére nam diye duniyait dariye. Íbar babute Rohingyar halotor uore ar Rohingya maiyafuaindor babute kissú hotábattára hoiyum, incaallah. Arkan Times or mazé añár fúañti asé añárar duwá boinain, zedin uwá niki onora beggúne sino de, er bútore uggwá óilde Daktor Ambiya ar uggwá óilde Daktor Anita. Tarár ham aijja no, Rohingyar ham gorédde, 2014 lóti Rohingyar maiyafuaindor ókkolore, Rohingyar morotfuain ókkolore, Rohingyar hamor mazé kafi involve asé, Rohingyar hamor mazé leadership diyére gorédde asé, ar health issue r uore ham ókkol gorédde asé, zeilla niki aikká hamor mazé online or zoriya beci daktori ókkol goijjé de asé, héilla Rohingya ókkolor maiyafuaindolla buli ze októr mazé niki corona virus aigiyé goi, ar Rohingya ókkolor, zine niki añárar zubanor mazé corona virus ottu keéngorí basi faribó de, hoilla halotor uore sola foribó de, inor babute first video nelaiyé de, Rohingya Medics Organization or torfóttu Daktor Ambiya, Daktor Anita ar Daktor Ambiya, ítara tini boine accíl de uggwá Rohingya Medics Organization, ítara uggwá zuron diye, Rohingya koum ókkole Rohingya zubanor mazé, Rohingya hotá ókkolot hoi, Rohingya hotár mazé buzáiyére, health issue r mazé ze hoilla gorí nizore nize basai faribó, in ókkol cíkaibálla buli kafi video ókkol banaiyé de asé. Aró héilla politic or mazé yó, zeilla niki ICC court or mazé zaiyére, ICJ case or mazé, héilla UN or case or mazé, héilla zaga ba zaga mazé Rohingya koumolla buli mehénnot ókkol gorí zadde hér bútore. Allah taala cúkuriya bade añárar boin dinuwar beca beci cúkuriya gora zar. Añí Jafar Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, onorare beca beci cúkuriya gora zar. Aijja añára kissú Rohingya koumor maiyafuain ókkolor hókkor babute, maiyafuain ókkolor halotor babute hotábattára hoiyum, incaallah. Foila cúruttu añí hotá hoiyum de héçe óiye de ki, añárar boin Daktor Ambiya, onottú zainto saiyum de ki, añárar Rohingya koumor maiyafuain ókkole hoilla hoilla challenge ókkol face gore de asé. Accá. Bismillah. Walaikum assalam. Assalamu alaikum. Añárar koum zennine añárare aijja saibo ya baad me saibo. Hás tor por zin ehón Arkanor bútore de, giya Bangladecor bútore asé. Rohingya ókkol maiyafuaindottu beci challenges ókkol asé. Ji. Zendilla hár society mare aijja fan maiyafuaindottu beci challenges ókkol face gora fore. Hás tor por añára Rohingya ókkolor maiyafuaindottu. Hítara challenges góror mare feda óilottú cúru óde zedin fan no more. Toi héçe sobse badda challenge óilde fonná fori no fare de, ar fonná fori no fare de tolla hé zoriya yíane hítarattú beci challenge ókkol life or mare face gora fore, family mare, egana gucci mare, ki hoó de, hamor mare, fuca lehase, hár lehase, hár lehase ítarare mayus raikké de tolla, ítarare hók ókkol no de tolla, ítarattú beci challenge ókkol Rohingya maiyafuaindottu, Rohingya girls ottu, ladies ókkolottu beci challenge ókkol face gora fore. Zendilla mui hoiyum, no moribar cót fan ítarattú face gora fore. Ji, añárar boin Daktor Anitattú usali saiyum de, añárar Rohingya maiyafuain ókkolore ki buze Rohingya ókkole? Añárar decor mazé óite, ar bidecor mazé óite, héilla añárar Rohingyar community r mazé, Rohingya uggwá zodi maiyafua óiye de gile, híbare hoilla nozor diyére sa. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam, beci cúkuriya, aijja Arkan Times e añárare Women's Day mare foila motto mataiyé de, Women's Day bare mare, maiyafuaindor bare mare hotá hoibolla. Tuñí zennán sawal goijjó, yián añára sirif muacera mare no, balke atikka history mare saile, melafua uggwá góror mare óile melafuaindóre boj mana za, bor mana za. Lekin añárar society mare, añárar muacera mare, Rohingya muacera mare, híba híndilla, zendilla ar zat mare, ar mazhab mare dahá giyé híndilla hom fa giyé. Bicí ókkol añára dekkí de, kenoni añára Rohingyar bútore melafa uggúa óile ma bafe óde kúci ó. Lekin hodún góror mare ma bafe melafa óile ma baf naraz ói zagói, perecan ói zagói. Perecan zahiri gore de ki melafa óile zamai kengori foraiyum, zamai kengori diyum, zi ó gór kengori basaiyum. To melafare uggúa rehmot no deké, balki melafare uggúa bor deké. Yián afsosor hotá, age zaiyóre aró bicí ókkol hotá óibo de eriya. Incállah. Ehón añí zaitó saiyum añárar boin Daktor Ambiyattú, añárar Rohingya koumor maiyafuain ókkol ziín niki asé, hoilla hoilla maiyafuain ókkolore taid don sa, hoilla hítarare idol hísafe, hítarare uggúa, ziín yani ki bol di, bol hoilla gorí don sa, hare don sa hoilla gunore. Accá, Jafer bái, añára bekkúne hoi fari, lekin toddó añárar koumor bútore hodún asé de zennine añárar mortoindore hás tor por hítarare bicí bodda ol dahá za ke añára aijja koumottú mayus óiye de Rohingya melafain ókkol hók ókkol no faidde ere mortoindor uore bicí ol dahá za. Lekin atikka añí báfa sinta goríyere sai bade añí buzí de ibár mare zendilla añárar báiyaindor, añárar baf ókkol, añárar futaindor golti ókkol asé híndilla añárar melafaindoró kafi borabor añí golti diyum. Añí buzí de hás tor por añára uggúa endilla culture uggúa accept goijjí de zennúa Hinduism ottu aiccé de. Melafaindore nisa gorí son, hítarare sibi rakón, hítarare borabor hók no don, bura namainno hítarattú menstruation óile hítarare nafak buzón, hítarare goittó no don, hítarare bicí golot ókkol suppress gorí rakón, dabai rakón híba Hindu culture ottu aiccé de. To zehetu añára dec mare, giya ki hoó de añára Indiattú bicí dure no ówa. Ar e zamana mare aijja fan zeto kula accíl borders ókkol bicí business ókkol óito ówa. To etikka añára Bormar edde Arkan history mare saile yó, añára Arkanor bútore Hindu ókkole yó rastari goijjíl, hukumot goijjíl. To hítara héçe hodún, añára motto film sai, gana sai, hínti añára bicí influence óiye de, hítara culture loi, zetto melafaindolla giya aiyé. Islam mare híndilla, hono cizor mare no hoó, añárare bekkúnore borabor hók diye. Toi añára tuáñra bekkúne hoi fari, añára góror mare zendilla hon Doktor Nita ye hoiye, melafa uggúa óile mattor híba uggúa boj. Hálnaki Kuranor mare hoiye de tinnúa melafain Allaye hono uggúa family mare dile, hítarare cúndor gorí fonná tonná foraiyere hítarare biya cádi gorá diye, hítaralla baf mala tiní zonolla jonnot. Lekin añára koumor mare ibare boj mane, ar zendilla hon añár bone hoiye, pedaici loiti hítara uggúa boj boni zagói, zeto din fon biya cádi di no fare. Yar bade yó hítarattú muckilat ókkol peda ó. Toi añárare kiyólla support gora foribo de? Añárattú bicí ciz ókkol nai. Ehón tuáñra hoi faro, koumor bútore sobse bicí tadad ya population har almost 50% tún bicí añára melafaindor. Hétolla añára melafaindore, añára koumottú, añára báindottú, añára futaindottú, añárar baf ókkolottú, sasa ókkolottú, uggúa insanor dóil mana foribo, añárare borabor hók de foribo, ar Islamor bútore táiyere. Hinduismore accept gorí no, Islamore giya goríyere. To híba mane sobse bicí important óiye de, añárare kiyólla support de fore de, añára awaz fúna foribo. Ar añárare boj no mana foribo, ar híba góror bútottu practice gora foribo, gorí bade añárare fonnar foribálla hámaha hók de foribo. añára age zaiyóre aró discussion gorí faijjum. Incállah. Añár boin Daktor Anitattú fusár loiyum de, macállah, kafi kisimor ham ókkol gorí zor Rohingyalla buli. Hoto rilla ham ókkol gorór, health issue loi ham gorór, hoto zone galali goillé yó gorí zor, baade asé organization or mazé miliyére ham gorí zor, zaga ba zagar mazé travel goríyére ham gorí zor, iín tuáñttú himmot ókkol hontú aiyé, iín hontú fo, bol ókkol iín, hon side ottú fo, kiyólla añárar maiyafuain diyó, oinno maiyafuain diyó, kintu héilla lof fani dibo. Yíanore hoilé añáttu añár ma bafore foila cúkuriya gora foribó. Añárar ma baf dini zone añáráttu edún toklif fak. Uggúa añárar muacarar mazé koumottú bicí jinis no tái baade dó, añárar ma bafe añáráttu tinnán, añára tin zon boinain nize añáráre bicí uggúa hefazot goríyore uggúa raké de híndilla añáráre muacara uggúa atmosphere feda goijjé. Ziyánor zoriya añáráre añárar maye, bafe, yián no dekí ki añára melafain de, añáráre hámica hoitó de tuáñra morotfuaindottú no bicí uore. Toi himmot híntu aiccé de. Ar gura táite lóti añáráre maye hámica hoitó zali bainno, hár maniyore honódin wapis no aibi, ar honódin fissá no saibi. Ín fottín din añáráre hoitó, ar babaye, añárar bafe, añára atikká honikka zaile, honikka góror mazé zaile, añárar koumor mazé rasam asé ba melafain olar híntu zaibo, morotfuain bandattú zaibo wa. Añárar bafe cúrur lóti, gura táite lóti, zettó lóti añára yad do, honódin añáráre ola híntu zaito no de. Añárar bafor fúañti yadtu, main entrance ttu gorba boniyore golli. Ar ola mazé hána no hái, bekkúnor muúntu fúañti hái. Ze tará añáráre dawot diye, yián hítara hoi fare, fuain ín aile, manúic ítara aile, ítara óde fúañti háibo de. Toi hín diyére añáráre ma bafe torbiyot diye. Ar añár nani, history mazé saile añár nani bicí himmot wala manúic accíl, bicí insaf wala manúic accíl. Ar añár mattú yó bicí himmot, atikká saile Rohingyar zator bútore añár maddúl himmot wala añí honódin no dekí. Añáttu de héddur himmot nai. Macállah. Toi himmot zennán faiyí, yián añár mattú faiyí. Bicí himmot asé, macállah. Sirif himmot no, añár mattú Rohingyar bútore táiyere, Musolman óiyere, matá bicí, bicí, íbare ki hoó de free. Free mani, añár mattú honódin yián no accíl, ei melafa íbare yián amáre bon gorí raká foribó. Añáráre hámica hoitó de, "Ó fut, ziyán azzu lage yián goríbi de. Honíkkar hotá no fúnibi, Allaye tor sát dibó." Toi añár mattú añí himmot yián añár mattú faiyí de. Ji, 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 beca beci cúkuriya, macállah. Añárar ma ókkol beggúnottú eilla goríyere de asé, añárar boinain ókkol, ziyain ókkol, ziín niki asé, híinore aijja alhamdulillah, onora Rohingya koumolla buli, onorare himmot diye de híyanor mazé ham gorí zai faror, ekkán bol di faror. Héilla bolke zodi hoó foré de óile afsosor sáte añárar beci añárar bútore morotfuain ókkol asé, bolke onorar muúntu zaiyére, onorar fúañti tíyaiyére héilla gorí zai faribó de, doctor health or line or mazé óite, ar political line or mazé óite, héilla de asé bout dure dure, beci bec kom, alhamdulillah. Yián de asé Allar mazé, Allaye ítarar hoiyator mazé borkot douk, añárar koumor bútore héilla maiyafuain ókkol, héilla ma ókkol, baf ókkol aró beci beci foida gorí douk. Amin. Ehón añárar boin Daktor Ambiyattú fusár loito saiyum de, anewala nosol ókkol, ziín niki añárar Rohingya koumottú aiyér de asé, íinore onottú keén lage, hoilla goríyere híinore elóm cíkaiyére, ar de asé ítarare himmot ókkol di, manúic, añárar fuain ókkol ziín niki generation by generation fúrai zargói, añárar koumor case honókkeda fúradde nái, aiyér de híinore hoilla goríyere one buzó de, añárar híinottú nizor hókolla tíyaibálla buli keén goríyere solon sa, ar keén goríyere ítarare cíkketa banon sa. Tui añárar bekkún fuaindóre hoódde né, ó bái, ya mela fuaindóre hoódde? Maiyafuaindóre ar de asé bolke fúañti, añárar fuaindóre, gura fuain, morot fuaindóre yó. Accá, youth ókkolore, accá. Ji, ji. Ó bái, añára bekkúne foijjí yó, zani yó. hár koumor hímmat atikká sailé, híba mattú aiyé dé, híba uggúa melafuaindór zatottú aiyé dé. Toi zendilla din Napoleon edde hoiyé, zennúaye giyaré Yuruporé giya háfaiyé, híba edde hoiyé dé ki, tuáñra more ma do, gom ma do, fonnawala ma do, tuáñra decoré lead gorí faribá. Mane, decor mazé problem no táibo. Héndilla añárar ma ókkolottu bicí bodda role play gora foribó. Mor háyal mazé hítara bicí role play goijjé yó. Atikká sailé añára baf ma ókkole, añára baf ókkole, añára sasa ókkol zennúa mortandór zat asé aijja zeddúr kamiyabi faiyé hítara añárar ma ókkolólla buli faiyé dé. Ma mani melafuaindór zat ókkolólla buli faiyé dé. Ar hítara bajaiyé aijja añára zinda así, ar changes ó hítara aníbo dé. Toi mui buzóm dé añárar decór mazé ehón tuáñra hoi faro, añárar ma ókkol 40 bosór ókkol ói zailé majority tara bou uggúa atikká biya gorí di faillé, gura hoccá fua uggúare biya gorí di faillé, híbar hédmat gorón, híbaye ar role no lowa. Toi héndilla ziyandóre biya gorí diyére híbaye ar role no lowa. Añí báfi dé añára ma ókkolottu híba side or mazé rakíre théngot tíya foribó. Kengóri tíya foribó dé, tuáñra kucíc goríba dé, tuáñra melafuaindóre hók dibálla. Mortandóre hók diyó, melafuaindóre hók diyó. Ar koumor muhábbot tuáñra híntu cúru óibo dé. Baf ókkole hamaitó zagói, fuain ókkol majority hár koumor mazé bicí hom uggúa dúa óibo dé, zendilla baf loi attachment táke, bafore kissá bicí muhábbot, izzot raké, lekin majority, subhanallah, ma loi añára bekkún bicí attach táki. Hétolla maye zendilla torbiyot fuaindóre dibo, héndilla fua híba zindegi bonibo, héndilla hítara family zindegi bonibo, héndilla hítara maacára zindegi bonibo, héndilla decór zindegi, duniya zindegi, zin changes ókkol aibó ri. Hétolla añí báfi dé añárar ma ókkolottu nizor role aró strong gora foribó. Sirif hána fat don, ya fuaindóre héyal rakón, buran baf mare héyal rakón, zamaindór héyal rakón no, balke uggúa patriotic, uggúa decór muhábbot uggúa dilor bútore aníyere añára fuaindóre híne baré mare buzá foribó, héndilla hoor finá foribó, héndilla hotá ókkol cíka fela foribó. Toi baf me hoi bade amattú bafe yó mare, mar fati sát diyére añára koumor fuaindóre empowerment goríbo. Toi góror bútottu fula cúru óibo dé. Ezzone goillé faralla maincé goríbo, jirane goríbo, héndilla decótte maincé goríbo. Hétolla añára ma ókkolottu, boin ókkolottu role aró bicí barai fela foribó. Ya youth ore empowerment goríbolla buli, hítara role zetto bicí goríbo, youth e nize baze giya goríbo. Kiyólla muhábbot nai dibo. Añára atikká unfortunately aijja dec háraiyé dé, añárattu decólla muhábbot no accíl bái. Decólla buli atikká Rakhain ókkolor dol Kachin Shan, hítara añárattu no age taklif far. Hítara genocide añárattu no cáyed hótom óito saigil, óito no de dua. Kiyólla hítarattu decólla muhábbot accíl, hítara decór mare dóriyore boi táikkil. Añára héndilla ma ókkolottu muhábbot feda gora foribó fuaindór bútore. Jazbat feda gora foribó. Rights edde wrong zana de foribó ar borabor hók de foribó. Sirif mortaindóre no, balke melafuaindóre. Ar añára youth ókkole hoó zadde. Ehón, macállah, macállah, atikká generation loi, añára generation loi, añára baf dada generation loi, ehón youth ókkol zennú aiyér, hítara damak addilla, ó bái. Hítara melafuaindóre izzot gore. Bicí izzot gore hítara. Hítara melafuaindór loi, nize bouaindór loi, nize fuaindór loi, nize boinaindór loi, muhábbot gore, sirif ma loi no. Hóri, hóri, hóri ókkolottu dó gore dua. Hétolla añára generation or bútore mottú bicí positive youth generation positivity aiccé. Lekin ítarattú fonná nai, ítalla ítara héddur dahái no faredde, héddur koumolla tíyai no faredde. Añárar ma ókkolottu yó, ar society mane zedún activist ókkol asé, politicians ókkol asé, ze zinti fare baf maiye fonná foro, fonná foraile añára kessú hásil gorí faijjum de. Incáallah, incáallah. Zeilla niki añárar gór barir mazé cúru tulóti zeilla cíki za, héilla dhoóñr óiyore soli za. Te héilla mutafek, tuñí hoiyó de zeilla niki nizor mattú, górottú, agottú cíkon sa, yián bilkúl sóiyi. Héilla añárar koumor bútore incáallah aibó buli acá gorí, añára incáallah añára no moribar age dekíyore añárar koumor ziín niki generation ókkol aiyé, tarár zoriya óile kessú óiyore añára right faibálla buli añára acá ummid gorí. Ehónor thaimot añára ehón Doctor Anita loiyore kessú hoiyum, ki buli hoilé, February 1 tarík lóti Bormar military zibá niki Min Aung Hlaing asé, ehónor thaimor mazé hítare uggúa hóraf manúic buli hoiyore nam fárai di félaiye duniyait óite ar Bormar nizor koume óite. Te kanunore dahati gorí loi félaiye, átot loiyore, Bormar mazé hoilla hoilla hálot ókkol soler de, iínore no hoi kiyólla iín beggúne zani de er bútore. Eilla hálot ói foida ói aiccé de yiánor mazé onottú onor nozoriya ki dekór, one ki buzór yiánor mazé? February mane zenno bolazori húkumot hári félaiye. Ji. Yián mane añárar koumolla ki óibo de yián hoi na. Ji. Toi military zeto rule accíl, húkumot accíl, Rohingyar holla military dor nise accíl. Ji. NLD government aiccé, Aung San Suu Kyi aiccé, hítarar húkumot mare yó fáñti, zetará military fáñti goijjé, hítarar wokto mare yó añárar Rohingyar holla dor nise accíl. Ya military wapis aiccé buli hoile do agolóti asé, lekin do yián aró bicí dar gorí félaiye. Tóile añárattú fikir goron sa. Ya añára koume hoire hodún maincé añára yó sát dir, hodún bicí maincé sát der, hodúne nizam ai táke, ar hodúne military lla buli hoire, gom óibo buli hoire, híndilla hodún fúna zar. Toi yiánore atika báfa sinta gorí saile, añára Bormattú, añárattú 85%, addánttú bicí manúic dec hárai félaiye, Bangladec mare asé, aró bicí zaga mare asé. Toi roi giyé de hín 1 lakottú no, I mean, adá milionottú no hom, bicí hom. Toi añára zetó héçe Bormattú ebbe neli zai, bicí manúic zetó neli giyé goi, añárattú keén teén goríyore Bormar bútore gola forer. Golibolla rasta asé né? Rasta hom deká zar. International Criminal Court e Min Aung Hlaing re hoóñtte dóribo, hín bosór, 20 bosór de lagit fare, 15 bosór lagit fare. Hoóñtte dóribo, cáyed híte mori de zait fare, yá agottú. Hítare case no goríba agottú ri. Toi ICJ, International Court of Justice mare híba bicí bosór lagibo. Híba mare añára insáf sair deri. Lekin Rohingya ttú de bútore gola forer, bútore golibolla zoriya ki? NLD torofottú añára goli no faijjum. Hítara añárare support no gore. Military ye giya guli loiyore, dol loiyore tiye táke. To public asé wa. Public mare har decor mare gom manúic o asé, hóraf manúic o asé. Ya fúna zar de ki ítara, zetó military hítarare marer, ítara hoódde military yó añárar ducmon. Toi añárattú ya uggúa am ducmon boni giyé goi. Toi añárattú hámaha sát don sa, solidarity mani sát asé de yián hámaha zahir goron sa. Yián mare ki faida óibo? Ziín Rohingyalla mati no aiyé, zattú Rohingyalla muhabbot no aiyé, zetará Rohingyare no sine, hítara sinibo, siniyore báfa sinta goribo. Ar héçe zetará atika añára maincór dilor bútore goli faille, to añárattú yián ekkán faida óibo de, ó Rohingya ókkole yó añárar wokto mare sáti dil, añárattú zetó toklif accíl. Ar Rohingyar history saile, Bormar history saile, hár ekkán Bormar mare zeén ekkán bicí am, bicí hás jinis ókkol óiye history mare, Rohingya hámica sát accíl. Rohingya bútor mare yó, hár bútor mare lok no lok, Rohingya hísa lobolla kucíc goijjé. To e wokto mare yó zetó fura dec, fura koum military against tíaiyé, añára nizam mari táile, añárare history mare hoibo, ó Rohingya ye añára Bormar sát no de, koumor sát no de. To añárattú uggúa international community uggúa asé, zetará Rohingyalla añáralla bicí modot goijjé, ICC mare añárar hotá fúinne, ya modot goijjé, ICJ mare modot goijjé. ítara hoibó de, ítara koum Rohingyare añára modot goijjí. Ya añára Bormar koumolla tíair, democracylla tíair, e Rohingya zati íba kiyólla nize mari táke. Toh añárar uore híba ekkán golot nozoriya feda óit fare de, yíanor ekkán bicí hótora asé. Toh añárattu honekkán aijja Bormar mazé coup óiye de, Bormar mazé military ye razagiri goittó sádde yíanor mazé hár maincór ekkán golti asé, héçe public or golti asé, héçe zedún, ya ki hoó de institutions asé, university asé, hár maincór golti asé, hár institution or golti asé, sirif political party r no. Toh aijja añára yíanor mazé añárattu yían nize bade ekkán báfa foribó de, báfile sóiyi báfiyum. Golot báfile e Bormar mazé aijja koume toklif fadde hoto bosór lóti, híndilla añárar foti óibo. Toh hétolla añárattu uggúa nizor zomire, gom zomire ki hoó, Islame ki hoó, ke golotolla sát no diba, golotor against di aiba. Ya golot de hétolla, kiyólla Islamor mazé yó democracy hoiyé. Añárar zenno Huzur sallallahu alaihi wasallam asé de, híba yó democracy hoiyé, democracy daháiye. Toh añárattu yó democracy lla hámaha tíyam sa. Lekin yíanor mazé añárattu kiyá laga foribó de democracy hoilé, democracy uba no, zenno Aung San Suu Kyi yó NLD ye hoó de restoration wapis age accíl de yíanor mazé wapis no, bolke noiya democracy, zenor mazé hár uggúa koumore, hár uggúa bacindare mani zaibo, héçe Rohingyar átot táa foribó, Rohingya hissá táa foribó. Añára ya zetará ya solidarity daháir, tin on loire daháir, ya social media mazé bicí jinis ókkol support daháir. Añárattu yían bicí kiyá laga foribó de, restoration of democracy no, bolke democracy uba zennor mazé Rohingyar awaz ó fáñti cámil óibo. Yían mottú hoto mone asé. Jafir bái, tuáñr awaz no aiyér. Ji, ji, beca beci cúkuriya, añár boin Daktor Anita, beci cúndor gorí buzái diyo. Ehónor thaimor mazé añár boin Daktor Ambiyattú ódde same, hásai same ekká makki gorí question goríyum. Ki buli hoilé, Bormar mazé foila goríyere añára face goijjí de, zodi nize baze no tákileyó, añára baár kúle tákileyó, añárar forannan hámica baár decór mazé duk perecanir mazé, oinno decór mazé tokolifot táke hísafe, forannan héçe zaiyére táke, hotókkunor mazé keéngorí zai fariyum de, hétolla, héçiyalla buli onora ham ókkol gorát táko, ze zaga ba zagar mazé zaiyére hórtal ókkol hoto zagar mazé goijjó de dehá giyé, hoto zagar mazé zaiyére abas ókkol tulló de asé, ar hoto duk ókkol train loi faro, plane loi faro, etorilla travel ókkol goijjó de asé. Iín goródde kiyólla, sirif nizor dec, nizor hók, nizor koume. Añára zodi furai zai gileyó, añárar fuain suainde ekkán decitta buli hoi mani faribár héilla ekkán giyólla. Héilla uggwá Bormar mazé ehón aigiyé goi ódde military ye kanunore átot loi félai baade, ehón uggwá Z generation, zibá niki ebbe ahéri generation buli hoó, ítara uggwá CDM gorér. Toi ibár mazé manúic ókkol moredde, tará sóke dekér. Ehón 50 zonor uore, 56 zon foijjonto UN or declare mozin, UN or news mozin zana giyé 56 zon foijjonto. Hér bútore maiyafuain asé, hoicca hoicca maiyafuain asé, college or student asé, ar de asé doctors ókkol dóri féler, mediar journalist ókkol dóri féler, héilla master ókkol dóri féler, matawala ókkol sai saiyére dómok ókkol dedde, muúmikká rastat no neelibélla, hoto kisimor, duniyaire no báfi, sinta no gorí, perecani no gorí, aró hoilla ek fúçe sinta no gorédde, héilla ekkán dahá giyé de ki buli hoilé, UN or mazé, UN or assembly r mazé uggwá boitók óiye, zibar mazé niki ambassador Ho Doh Sung ziba asé, híte kessú public or side loi hotá hoiyé mottor, ontu fúañti fúañti notice neela di félaiye, itar ham nai buli hoiyére, itare hamottú neela di, yáni bilkúl forwa no gorí, eilla gorí zadde inor mazé, CDM ibar mazé, añára Rohingya koumottú, añára yó eilla uggwá dukkíta perecani, añára bolke tarattún aró double, triple dukkíta. Toi añárattú ki gorón sa, añára hoilla gorí sáat di fari, añárar hókolla. Onor nozor iyanor mazé. Ji, beci cúkuriya. Ibá bútore koume beci galagali gorit faribó, lekin añí uggwá melafaindor nozoriya ye ziyan hoirire. Ar melafaindor nozoriya ar uggwá koumolla zeddúr báfa sinta gorí, insaniyotor uore biccác zai de, ar noni hókor uore biccác zai de. Toi ehón tuáñra hoi faro ki Borma de waise yó bák bák ói giyé goi, bák bák accíl, division accíl. Hás tor por military yián divide and rule goittó deri. Héndilla añára koumor bútore yó bák ói giyé goi, zetó motto kessú ó, añárattú yó different opinions ókkol aiyé, giya ókkol, opinions ókkol aiyé añárattú. Toi héndilla añí buzí de yián, bekkúntu aiyé de alhamdulillah, bicí gom óiye. Kiyólla, báfa sinta gorédde tolla ba. Hétolla opinions aibó yó, ar bekkúntu hók asé nizor opinion ore, nizor mashwara re arzon loi share goron. Ji. Lekin añárattú ekkán yián ekkán bicí, atika atika añára bicí forai zagói hodún cizor mazé, kiyólla íba añárar culture or mazé aiyé de ba. Mortoinde murubbi ókkole ziyán hoó yiánore añárattú mani za foribó. Lekin añí báfi de, añára de bekkún dure dure ói giyé goi, tuáñra Saudi Arab asó, añára Germany así, Doctor Anita tará Switzerland, héndilla bekkún loi ói giyé goi. Añára koumore advice di faijjum de. Añára koumore, añára ki báfi de, hín hoi faijjum de, mashwara di faijjum de. Lekin añára koumore yián goró buli hoi no faijjum. Héndilla mui age hoilum, bicí maincé hoibó, tui ki hoódde, koumore ki cíkai dódde, ibá uggwá political, ibá uggwá national hotá. Mane, ibár mazé añárattú dictate gorá foribó, kiyólla ítara no buzé, no zane. Yes, añárattú dictate gorá no foribó, añára share goijjí, zeninne báfa sinta goré ítara share goijjí, añára opinions ókkol, melafaindottú yó, youth ottú yó, senior activist ottú yó, politicians ókkolottú yó, hítara share gorí bade chance Bormar bútore zin asé 600, hítarare de camp or bútore zin asé 1.1 million, hítarattú decision loó foribó de. Añára ítarare hoiyí, añára ki báfi, decision hítarattú loó foribó de. Lekin añára dhákattú side or mazé tákiyum, fulicor dol, feristar dol, atikka hítarattú risk ókkol loile, hítara golot rastar ikká zaile goi, añára hítarare hoiyum héen no goijjó. Mane, ji. Toi ehón Borma bútore tui ehón zeno CDM hoór, añárattú hókolla tiya foredde, hók de saccai. Toi koumottú báfa foribó, hók hoçé, saccai hoçé. Zendilla ehón Doctor Anita ye hoiyé, añáralla na NLD, na Aung San Suu Kyi leadership, balke democracy dó añárar sát no accíl ba. Héndilla Bormar zeno military asé, íba sirif añára fúañti no, ítara bekkúne fúañti goijjé. Ar kada koumore yián buzai di, NLD, Aung San Suu Kyi democracy zeno ítara hoiyé, íba hono democracy dó no. Duniyar mazé atikka universal norms or mutabek saile, democracy íba jomhuriyot hoó de íba ki? Íba mazé giya decor maincé basé de, bicí decor bicí maincé basé de, masum edde minorities ókkolore basíre hítarare hók de dewa. Bormar mazé yián honodin no. Kiyólla Aung San Suu Kyi ye sirif Rohingya loi no, hono uggwá ethnic minorities loi. Mane NCA mazé, ar giya mazé honodin íba ye zaiyére ethnic minorities ókkol no mate. Hítarar loi reconciliation ende nam diye de. Lekin íba Borma ókkolor fúañti reconciliation goríbolla kucíc goijjé, military fúañti reconciliation goríbolla kucíc goijjé, lekin hono ethnic minorities loi reconciliation no gore, Rohingya de bad do. Mane, yiánor fúañti hétolla, ar 2008 or constitution or mutabek tuáñra hoi faro, Burma military 25% parliament ma reserved. Ítarattú zitai no foribo, ítarattú kissú gorar ítara hámica zaga asé. Toi military gó hoó de íba decore protect goró de ba, defense goró de ba. Hítara kalla ere democracy mare zai 25% loire boi táke ítara, híba democracy no wa. Mane, totaly añára koumottú hókolla tiya foribo, justice olla tiya foribo, truth olla tiya foribo. Truth hoó de íba ki? NLD yó, hakikot. Aung San Suu Kyi yó, democracy hín, tini, hítara añáralla kissú no gore, añáralla no, no, Shan, Kachin, Karen to honikka Rakhine sokka no gore, héndilla military no gore. Ar añárattú sobse beci bafa foredde, zin bakule, decor bakule asé, 600,000 okkol zin Rohingya okkol bútore asé, hítarare protection de foredde. Hítaralla ziyan faida óibo yián gora foribo. Lekin at the same time, zendilla Muhaiyam joc edde awaz decision ki sáth diba, koumor bútore kempottú afuribo, ar Arkanor bútottu afuribo, Bormar bútottu afuribo. Toi Bormar bútottu zin añárar labaf asinta gorer, NLD loi ham goijje, Borma military loi ham goijje, Rakhine ókkol fa cúndor gusine, ar hítarattú yó koumore dahái de furibo, buzái de furibo ki goille behétor óibo. Ar wakt ibá mare añára bekkúnottú boiyére, thaim nelaiyére, honnúattu boc asé, honnúa melafua, honnúa fonnawala no, zin koumolla báfa sinta gore, bekkúnottú boiyére, koumolla uggúa national policy, uggúa national platform bana foribo. Ar atikka honó uggúa hukumot aile, Rohingya uggúa role tá foribo de, añára uggúa representative tá foribo de, añára ki demand gorí de yián sa foribo. Ar añára honódin, honódin hók no faiyum, Rohingya ókkole hás tor honó hók no faibo, zetodin fon 2008 constitution asé, etolla híbare amend gora foribo, híbare international norms or mutabek ana foribo, 1982 de citizenship or baad newa. Ji, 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 ji. Ehón the same question onottú zaito saiyum, añárar boin Doctor Anita ttu ar motta zainiyum, kiyólla hotá yián de asé, hoito onottú zani fella sair, hoito fare same question yián Doctor Anita ttu no ki gori loiyum. Añárar koumor bútore beci afsusor sáte añárar ekkán perecani añára nizottú hoó zadde ki buli hoile, añárar bútore hodún hándani forok goragori asé, elakai forok goragori asé, héilla foicawala adde gorib adde tuangor forok goragori asé, elomdar adde beelomdar forok goragori asé, háfes adde moloi forok goragori asé, mastor adde moloi forok goragori asé, hoto kisimor hodún noforot goragori asé de, ere bútore maiyafuain adde morotfuaine hodún forok goragori asé raki. Toi añárar koumottú, añárattú ki ibár mazé ibáre uzu gorí aníbella? Kiyólla oinno uggúa koumor, añára ehón dec bidece ói giyói, ehón duniyadari Rohingya koum agor dóil nái. Zodi kessú agor dóil tákile ar kessú broad minded, ziín niki dhoóñr demak loiyére ói giyói. Ar oinno uggúa koumoré dekér, oinno uggúa culture oré dekér, oinno uggúa zatiré dekér, tará hoilla gorí soledde, tarár bútore hoilla uggúa ekzonolla izzotottú, uggúa insán hísabe haré hono hoddúr giya dede. Izzot adde giya dede, uggúa man minto asé de. Eilla cis ibá ainte añárattú ki campaign gorón sa, añárattú ki hoilla gorí añára ibáre aní fari, yiánor mazé ki dekó tuñí? To Jafer bái, yián sawal yián hoódde ki añára ezone ezone forok gorí de yiánoré keéngorí bon gorí faijjum yián né? Ji. To ibá youth or bútore hoódde né, ya dhoóñr maincór bútore hoódde? Añárar bútore maiyafuain morotfuain example hoito gile forok goragori asé. Ibá uggúa maiyafua, ibá ki? Ibáre ki ibá añárar boin Doctor Ambiya hoiye fán. Ibá ki, ibáttu ki hoó forer, ibáttu ki mocuwara diya forer? Eilla ekkán hotá aái zagói. Uite hoóde fathaiya, ítare ki faiye? Uite hoóde moloi, ítare ki faiye politically? Uite hoóde mastor, ítare ki faiye hoóde din dormor hotá loiyére? Eilla hodún hotá ókkol asé forok goragori. Ji, toi foila melafaindóre ekká zai, melafaindóre forok goré de yián. Ji. To aijja só añárar melafaindóre forok goré de etolla, forok goré de etolla hók no de. Añárar maende mati no fare, añár mano, añára mano, lekin beci maende mati no fare, beci bonende mati no fare, beci ziyande fonna fori no fare. Forok goijje. Forok goriyére to aijja añára zetto genocide háiyi 2017 mare, añárar melafainde rape óiye. Añárar melafain ya Bangladecor refugee camp mare ítarattú maga forer, hórot há forer, nize baze beizot óiyere beci jinis ókkol gorá forer, ziín añára koum bekkúne zane. Ya, yiánoré saile aijja Bormar bútore zennán halot ór, yián ekkán só. Bekkún melafaindor power, bekkún melafain rasta mane neler, bekkún hókolla, democracy lla tíaiye. Toi añárar uggúa, añárar melafaindore hók no fade etolla hítarar halot hon, halot mare giyé, ar zetarare melafaindore forok no de, hók diye, hítara melafain aijja leader boniyére morotfuaindor muntu tiyar, noile morotfuaindor fúañti fúañti tiyar. Toi aijja Women's Day mare ítara bekkúne vote, Bormar vote loi de no, tair vote loire bekkúna duñrer. Toi yián mare só, Fórok, hók dile, fórok nogoille hon koum uggúa hoddúr age baçé. Yá dhoóñror bútore ezone ezonore society mare fórok goré de, uggúa mastor óile híte ki hoódde, uggúa politician óile híte ki hoódde, giya molo óile híba ki gorédde. Politics ekkán jinis, yad raikko, diyán jinis hár maincé goittó sá, goríbolla kucíc goré. Ekkán óiye de politics, ar uggúa arzonore keéngorí dabai goríbo. Dabai goré de híba dhoktoré rakí do, noóile manúic moribó. Politics hoóde híba añára insán boinné lóti, kiyólla hár maincór damak adila adila de tolla, híbare politics hoóde wa. Ke báfe de híbare politics hoóde wa. Toh hétolla hár maincóttu hók asé. Hár maincé goró nosá politics. Lekin endilla politics nogoijjó, ke maincé koume nuksan faibo, ar golot golot jinis ókkole cíkiyére añárar nosol hóraf óibo. Yián bicí mani raká za, ar zetará politics gorér, decór bútore gorér de ítara politics goillé yó luhai gorér, noóile nomater. Kemp ot mare bicí dhilla politics ór. Baákule diaspora mare zetará añárar dóil, tuáñrar dóil manúic, ítarar bútore yó bicí añára politics soler. Lekin zetará politics gorér ya media mare aiyér, hotá hoór, interviews ókkol der, yián ekkán bicí kiyal raká foribó de, ya social media mare lekér. Tuáñra, tuñí melafua ók, morotfua ók, hotá hoódde interview mare, híba añárar koumor báfedde yián represent gorér né, yiánoré muúntu aní der né. Nize ziyán báfe yián no. Rohingya buli hoiyére interview mare ailé, Rohingyaye koume ki báfedde, koume ki saádde yián mati zana foribó. Nize báfon loi ar koumor fúañti milai don yián bicí bodda guná, bicí bodda golot. Héndilla añárattú bicí kiyal raká foribó. Ibá especially noiya ya hoicca generation ore hoó zadde. Zetará burá ítarattú, means boc óiye de ítarattú politics goríyére bicí jinis ókkol cíki giyói. Toi añára koume ki saádde yián hámaha muúntu raká foribó. Nizor opinion no, balke koume saádde yiánoré muúntu rakíle añárattú bicí golti ókkolottu añára basi faijjum. Fórok gorédde héçe, Islamor mare badcá razar dákottu dó maincé nomaz fori fare. Toh añára hon manúic óiye de ezone ezone fórok goríbolla. Fórok nogoríbolla buli hoilé foila nizor gaáre nize bade saón sa, mui age hondilla manúic accíl, aijja hon zaga mare giyóm de. Toh bicí manúic ókkolottu zetaráttu arzu asé, politics goríbolla ya kissú hoibólla arzu asé de yiánoré promote gorón sa, yiánoré cábaci don sa, ó tui yó báfodde no nikella, añára edún koum así de, edún manúic así de, hár maincóttu uggúa báfa mare golot ó báfit fare, hóraf ó báfit fare, lekin hotá hoóde héçe uggúa negative criticism buli hoó, yáni burai jinis ókkol ane deri. Ya gutá de de, ya gutá de héçe yó hodún gom jinis ókkol baákule neeli aiyé. Toh hétolla hár maincóttu hók asé hoibólla, fórok goillé, toh aijja añára koume fórok gorí gorí aiccí de, hétolla añára aijja genocide or mare magaiya zat boni giyói, magaiya koum boni giyói. Zetará no goré, hítara hoddúr progress, hoddúr age muúntu boiccé. Añára háibolla báfir, Amerikar mare Amerikar zat, Americans, British, Canadians, ya Germans, hítara, ya Chinese, hítara Mars, sirif sanor mare zai giyé de no, balke Mars or mare kengori héçe gór banaibó. Atika duniya fúrai ezele goi héçe zaire kengori ítara gór banaibó, tai faribó. Héndilla báfer, toh añárattú añára koumor mare, koumolla muhábbot raké de héndilla maincóttu báfa sinta goríyére, iín fórok goré de híbare discourage gorón sa, honikka fórok goré niki, e tui ibá no goris héndilla. Yián golot. Ar zendilla Doctor Ambiya yó hoiyé, fórok goré de híba maincé honó giya Allar torofóttu feda óiyére aiyé de no, ma feçottú feda óiyére aiyé de no. Hín cíka za de wa. Toh hétolla górottu bon gorá foribó, kengori fórok goré de, morottu de melafar bútore ma bafe fórok goré de, tengor gussa, giya, ragor gussa gán noni morotture dibo, melafare addi dibo, noile gura sakkán gussa dibo, maye ahéri ma háibo, foila ma fua de baf háibo, héndilla jinis ókkolottu añárattú foila híntu cúru gorón sa. Ji, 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 ji. Beca beci cúkuriya. Añár boin, Doctor Ambiya, onottú yiánor babote onek ki gori kissú añárare, the same question or mazé mocuwara diye. Zendilla mui homor afsosor hotá, añár bonor fúañti hotá fúañti hozar deri. Duniyar mazé really aijja mui zeddúr buzómor, añára báiyainde, añárar bonaindóre honó tofa dito hoidde no, ya añárare matá uore loito hoidde no. Uggúa insánor lehase uggúa hók dito buli aijja añára ye hoddúr gorí faittám. Aijja sóna zendilla misal duniyar mazé maincé noni báfedde kengori president bonibo, prime minister kengori bonibo, Mars kengori zaibo, doctor kengori bonibo, añára koumor mazé malafaindóre añára ki báfi de? Ibá uggúa boj, ibá uggúa weight, ibá uggúa lanat, ibáre kengori biya diyum de. Mane, ar malafa uggúa bura no mainno, 7 bosóijja, 8 bosóijja, 9 bosóijja, balik ói zaile gó mattor góror bútore góla felibo. Kenno ibáre fonná no foraiyó, ibáre kengori biya diyum, ihín bafa sinta goró de. Totolla koumor bútore maa ókkolottu hámaha bodla foribo. Borabor hók de foribo. Añára maa ókkolottu borabor hók loi zana foribo de. Ji, ji. Zendilla añí cúrur mazé program mazé hoiyí, Rohingya malafainde aijja hókottu mayus ói giyé de, aijja añára koumolla mati no farir de, añára tíyai no farir de, añára magoya koum boni giyé de, bura no mainno, añára aijja prostitution gorir de dece dece, añára aijja añárare sex slaves banai de, kella añárare fonná no fora de, añárare hók di no fare de, añárare hók kengori lo de. Yián añára maa ókkole añárare no cíka de, añára maa ókkole añárare mayus goijjé de. Hétolla añára baf ókkole yiánore continuation gorí faijjé de. Toi hétolla ar koumor bútore education e, sirif fonná ye. Fonná mani yián no, añára báiyaindóttu bekkúnottu buzá foribo, morotfuaindóttu hás tor por, balke malafaindóttu to. Ke fonná hoór de yián honó tuáñr fúañti argue goríballa no, tuáñr muúntu boríballa no, tuáñr morotfuaindóre sibi rakíballa no, malafainde noni rastar mazé duñriballa no. Fonná ye añárare golotor de sái kiyó, yián zanai de. Ji. Fonná ye atikka, añáre atikka aijja biya di felile yó, zindigir mazé kissú guarantee nai, honó rishtadari guarantee nai, honó muhabbotor guarantee nai, honó fucár guarantee nai, honó health or guarantee nai. Hailla añár zamai bái mori giyé goi, astagfirullah. Toi híbare añí atikka fonná no foille añár fuaindóre de añálla kengori tíyaiyum de. Híbare iskulot kengori zaiyum, loi zaiyum de. Mane, toi fuare kengori protect goijjum de, añár zire kengori protect goijjum de. Fonná ye añárare sirif koum mazé buzí de duniyabi bana, smart banaibo de no. Ahératot de añárare smart banaibo de. Golot cizottú baiccúm. Hók kengori loi de yián hoi faijjum, nizor fuaindóre protect goijjum. Aijja añár zamai bái hailla añáre félai zaile goi, añí thenga mazé kengori tíyaiyére hálalor hámani hámaiyum. Fonná foriyére hálalor hámani kengori hámaiyum. Maincór maga no boinnum. Hétolla koumore azad diballa buli hár golot cizottú añárattú fonná fora foribo, fan suari no háiyére, biyar mazé cúna ókkol no kiniyére, añárattú ar dowry, zenno añára uggúa ziyaindóre biya diballa buli uggúa bafa sinta goríyére, zamain kini dewa fucá di diyére, hín bon goríballa buli, añára melafaindóre boj de weight diballa buli, tará bot diballa buli, añárattú añára melafaindóre hás tor por fonná fora foribo. Ar Rohingya morotfuaindóttu yó, tuáñra dekór, zin fonnawala asé, hítara fonnawala melafain tuade. Hétolla añára Rohingya bútore endilla fuain uddá asé de, zin Arkanottú Rengun giyé goi, hítara Rengunor melafain ókkol biya goré de. Kiyólla, hítara fonná foijjé, fonnar fúañti fúañti hítara liberal wa. Nize baze hamar, nizor héyal raki farer. Mane, toi hétolla fonnar mazé añára yó bekkúne añára ibar mazé concentrate gorí, ar fonná foille kúb golot báfi de, division gorí de, ar zonore promote no gorí de, bezzot gorí de, hínottú baccúm incállah, ar Islamore cúndor gorí buzúm añára incállah. Incállah, incállah, incállah. Beci cúndor gorí complete hotá onora hoi felaiyó hísabe, añí hedún hotá no hoiyum, yiánor mazé añí ekkán ki gorí sufaricor sáte ekkán hotá hoiyum. Ki buli hoile, añárar koum aijja eddúror mazé así, aijja túroti muúntu ammatta 20 bosór baade añárar eddúrot no tákiban, ar dhoilla bodoli fán, añárar maa ókkolottu, hás gorí añárar baf ókkolottu honnár bicí zoruri, kiyólla. Ibá cúru, zodi cúru tuñí goijjó de óite gile, tuáñr góror mazé tuáñr maaye zodi foijjé de óite gile, bafe zodi foijjé de óite gile, fonná íbar kimot tuáñr maaye ar de bafe buzí faraiyé, íbar kimot hoddúr diyan. Tóile fuain híinore hámaka ze honó surote fonná foráibar kucíc goríbo. Tóile fua zibáre foráiye, híbar fuaindóre híbaye foráibo. Silsila aste aste óite óite 10-20 bosór baade añárar manúic beggín elómdar óibo, beggínor elóm zodi asé de óite gile, beggínor buz, demak, plan, policy, beggínor bába sinta ek dhoilla óibo, ettefak óite óite yó sinta gorá no foribó, ek hotá táite yó sinta gorá no foribó, ek dhoilla sóic táite yó bába no foribó, hé októr mazé yáni añárar kamiyabi complete. Honíkkattú, honó maincóttu zeilla niki ala ICJ ttú modot sar, ICC ttú modot sar, uikkattú modot sar, ikkattú modot sar, modot honíkkattú saá no foribó, añárattú modot saitó baáror manúic aibó. Ekkán, arekkán example, beggíne hoi fare de éilla motabek, honó ekkán decór mazé uggúa zodi doctor, doctor uggúa óiye de óite gile dec yíanor mazé manúic íbare taratari nationality di felaitó sar. Uggúa dhoóñr engineer óiye de óite gile manúic íbare taratari, hoóde manúic íba hoóde hamot golibo de, íba hoóde decólla faida gorí di zaibo de. Íbare hoóde taratari. Tóile tuñí pelin saladde ítara asó, fonná no foriyére no, ar de asé, zetolla gari gura, hotolla technology, ín beggín hontú aiyér, ínor uggúa sinta gorí só. Añárar bútore hoto kisimor manúic ókkol Rohingya zati ókkol asé. Aijja yián production made in Rohingya, uggúa Rohingya. Honó ekkán neille de éilla honó afsus. Tóile bout dhoilla talent ókkol asé, bout dhoilla ciz ókkol asé, mogor mouka no fa, antóile tiya foicá loiyére, antóile document ókkol loi, éilla éilla halot ókkol. Zodi añárar manúic ókkole zodi muúntu buzí zadde óite gile, incállah añára mouka faibálla, éilla ekkán añár torfóttun ekkán mocuwara gura mikká mogori. Ar ehónor thaimor mazé añárar boin Daktor Anitattú fusár loiyum de, Rohingya morot fuainde maiyafuaindólla bóli ki gorí fare? Hoilla bol diyére, hoilla bol di fare, hon saidottu, onorar saidottu tíyai fare, hoilla goille tíyaile ba, iya, nozoriya onor ki yíanor mazé? Jafer bái, ze tuñí ekkán hotá hoiyé de, ya, zeto koume fúner, ya, baad ma fúnibo, añí añár uggúa Rohingyar ziyólla azlói, bonolla azlói, añár dilor mayusi zahir goijjum koumor muúntu. Incállah. Añára koum, añára fonná foijjí de sailé añára doktor ókkol. Ji. Tó 2012 mare zeto musolmanore mara giyé, añára koumore bicí maincóre haça giyé, Rohingyare haitté gór, IDP mare zin sit mare giya IDP mare goille goi, hín 2012 loti. Tó hé wokto mare añí foila Rohingya mela facilam zenna European Union or muúntu ar boinendor fati, báiendor fati guzujji. Tó ya 2021, 2021 óiye. Tó ere añára lot faiyí de, ke añárar báiendor bútore sirif disunity nai aisé de no, ezon ezon loi no bone de no, bolke hítara mela añárar boinendore yó bicí forok gore. Yián añí nize baze hoir ar koumore cikaito gorir. Kella atikka saile añára ziín bonain, honó kúci lagiyére muúntu aiccí de no. Koumottú zorurot foijjé de étella muúntu aiccí de. Añárar ham óiye de doktori goron. Politics or mare aiccí de kella mela fuaindóttu matibálla no accíl de étella, buzáballa no accíl, añára bolazuri nize time, family temily félai diyére koumore basaibálla buli muúntu aiccí de. Toi edún koum, hár maincór bái, bicí báiendor loi mulakat óiyi, ítarare Facebook or mare observe gorí, aró social media mare observe gorí. Añárar bái uggúa duddo, cáyed uggúa duwalla kissú promotion lla ítara goré, lekin zetaráttu awaz asé, zetara koumolla kissú gorí aibó, hítarare ítara fosón no goré. Tuáñra atikka social media mare saile, mui bicí openly homodde kella yiáne añára koumore bicí nuksan gorér. Ibá uggúa cancer or dóil, yián adot fura fela furibó añáráttu. Aijja dó International Women's Day mare tuñí ekkán soóse, honó uggúa Rohingya activist báiye Añára honó uggwá bóinore promote goijjé né? No goré. Honó uggwá báiye añí no dekí, dekíle more dile cáyed mui mor opinion bodolim. Aijja Women's Day mare do honó uggwá ziyore, honó uggwá bóinore, de tará muúntu mati aiyér, honó uggwáre giya no goré, promote no goré. Aijja leader ókkol, women leader ókkol Rohingyar bútore dahá de hín koumor bútottu aiccé de no, ba kule arzon ar uggwá koumottu aiccé de. Toi iín kiyór insaf? Iín dile duppa de hotá wa kela, giya ki hoó de, añárar koumor bútore, koumor cúna, koumor kabiliyot ezone ezone dekí no faille, toi añára hattú zaiyóre añára insaf magir de. Ze tará Bormattú magir, duniyattú magir añára. Lekin nizor bútore añára ezone ezonore insaf no gorir. Uggwá dhor bái buli hoiyóre, kúci kúci ói buli hoiyóre, fise fisettu, ibá ki zane de, ibá ki. Lekin yián ekkán hoitó saidde añára báiyaindóre. Mui ar bóinaindór bare mare hoi farim, lekin uggwá mor personal buli hoile, tuáñra añára báiyaindóre bekkúnore activist ókkolore hoó zadde, ze tará front line mare asó, hon jinis loi tuáñra dhoró de añárar loi. Tuáñra añárare promote no goró de, ya kissú añárar gorí de hamore no deké de yián, yián honó añárar golti no, añárar mare kissú cókti asé de etla tuáñra añárare dhoró de. Koumore basaibálla buli hoile tuáñrattu añárar cókti ókkolore deká foribó. Kiyólla añárattu ye yar ekkán accíl ki añára tiañ cúndor hamar, añára honó hókumotor hána no háir, honó ekkán hókumotor yián añára fokór gorí hoi faijjum, honó ekkán hókumotor hána no háir, añára nize baze duk gorí hána háir de. Nizore solair, ma bafore solair, egna gucíre Bangladecor mare solair, ar Bormar bútore solair, ar beci koumore modot gorir. Toi aijja beci afsosor hotá, age de giyói de giyói, aijja de uggwá ze bekkún maincé Bormar bútore tái matá mare de morton de tái finne, aijja uggwá báiyottú añárar uggwá promotion no fai. Honó ibá añárattu lager de no, ibá dahá zadde koum ibá hondilla. E Rohingya mortain hondilla, Rohingya báiyain hondilla. Yián beci afsosor hotá, añárattu, mottú beci afsos lage ki añára koum edún bodoli ai bade de añárattu nizor bútore insaf nai. Añára nizor bútore nizor cúnare no dekí, nizor kabiliyotore no dekí. Ar maincóre añára like goijjum, ar maincóre tweet goijjum, ar maincóre jinis ókkole share goijjum. Tuñí COVID-19 or bare mare añáttu koumore insaf dite ai. Covid zetto duniyar mare félail, bekkúne hand wash, hand wash gorer. Zetto Rohingya medics boni aiccé, íba koumolla boni aiccé de. Tuñí uggwá duwá manúic bade honó uggwá activist dohóse, ze tará Rohingya medics or koumolla banai giyé de information health híbare hítara share goijjé de. Beci afsosor hotá, kiyólla share no gore de etla, beci maincóttu nuksan ó ówa, kiyólla íba koumor sehetolla. Toh añára hoddúr, añárar mentality hoddúr aiccé, yián ekkán tuñí báfi só, koume báfi só. Yián mottú ar kissú hoibálla nai, yián bura no mainno, lekin yián koumore insaf diya giyé de. Ji, ji, ji. Tuáñr guccá tuáñlla buli jayez, kiyólla ekkán ciz, koumolla buli gorór, ar de asé right olla buli gorór, ar añárar hók foilla gorí faiyum de ínolla buli gorór. Héçe zodi oinno uggwá koumottú só, ekkán ciz ajib ajib lage de, etolla añáttu no hoó za de eriya. Uggwá zodi Rohingyar manúic uggwá zodi uggwá manúic hári félaiye dóro, hóde Bormaiya Rohingya koum uggwáye hóde ó zaga uánor mazé edecitta manúic uggwá hári félaiye. Hítar nam foraiyé de, hítar nam ki nam híyan foraiyé de. Newspaper or mazé leikké de, hóde folana decitta uggwáye folana decitta uggwá hári félaiye. Hotá héilla aiyé de. Tóile Rohingyattu zodi uggwá torokki óiye de tákile, hóde folana Rohingyar eilla ekkán torokki. Fura koumor namor torokki. Hono aijja ga ga folanar namor torokki héilla no. Toi yiánolla buli añárar manúic ókkol zeddúr torokkit za, maiyafuain ók, morotfuain ók, hínore cabaci don, hínore ki gorí bol diyére hotá hoón, hínore ki gorí nisu usi lon, aró bol fa, aró kúci ó, aró mumikká goríbolla kucíc goré. Afsus, híyanor bodola, bokcícor bodola, galali fúnon. Añárar koumottú hoto roilla, hoto roilla fes goríyére, hoto kisimor ham ókkol goríyére, hoto oinno koumottú hoto roilla bokcíc ókkol fadda asé, hoto roilla hagos fottor ókkol, certificate ókkol, cukuriya nama ókkol. Mogor añárar koumottú ekzonore ekzone honne diye, honne diye. Arekkán hotá aijja zikir goitte mone hoór, beci añáttu yián fúnile, yián mone tuille hañdani de héndilla ekkán hotá. Koumolla buli ham gorí gorí, ham gorí gorí, uggwá hotá añí Jafor Alkari dóro. Añí goijjí dóro kessú ham. Goríyeré añí hailla binna honó ekkán kodom mazé, honó ekkán decór mazé, añáráttu document thík nái, honó ekkán thíkana nái. Ín beggín bola duri, bola duriyeré honó, yani añárar laik buzí no. Añára inor babote study goijjí de no. Bola duri gorí diya. Honó ekkán zagar mazé añáráre keéngorí fásai dibo de, keéngorí lagai dibo de, keéngorí golai dibo de, yiánor sinta be añárar koume gorí. Hoóde íte hoóde ín hoóde thík no lager añáttu. Tottú ena thík no lager, thík no lager de yiánolla tui ítalla thiañ foicá hoóde, ho thiañ hóros óibo de hoóde, ítare hoóde golai dite. Eilla eilla hotá ókkol onora fúno de no né? Beggíne fúne, beggíne hoi fare, yián honó misá hotá no, lukaiya hotá no, beggíne zedún fúnir beggíne hoi fare. Toi uggwá hotá golai no rok dóro añárar koumor diyeré, giya goríyeré, ducmanai goríyeré. Manúic honó zagat fáñsi giyé goi, honó zagat perecanit fori giyé goi. Añáttu to fisóttu background asé, family asé de, fuain asé de, ki asé de. Inor nam zikir honódin uthíle asé né? Añárar manúic ókkol yar age dóri hodún hodún de asé, cóhid ói giyé goi de asé, hodún hodún mori giyé goi de asé, hodún hodún nuksan ói giyé goi de asé. Aijja tarár beçi fuain hoçé, manúic inor nam zikir hon zagat leikká asé, hoddúror mazé manúic inor background ki, manúic ibattú accíl ki, fuain suain hou accíl, hínor híne ki gorér, eilla honó ekkán zikir askar añárar híne no goré. Toi yián ekkán añáráttu hodún hodún ciz ókkol komzuri asé. Ín añáráttu noiya gorí cíkai cíkaiyeré muúntu illa afsus añáráttu zahir gorá no foribó, añárar nati futittú héilla gorí gorá sá. Toi ehón añárar boin Daktor Ambiyattú ódode zaito saiyum, añára as a morot fuain hísafe onorar saidottú, onorar dhákottú tíaiyeré, onorar fúañti engori dóri, keéngorí bol dibálla buli, onoralla buli añára ekkán hoilla gorí rasta añáralla buli asé. Accá, Jafer bái, mui honó, tuñí ehón añáráre moka diyó de tálla, ya, ekkán bái, añáttu Arkan Times ekkán tarif gorá foribo. Ji. Mashallah bái, tuñí hás tor por mudikkám doni, tuáñttu honó partiality nái bái. Tuñí forok no goró. Rohingya Medics Organization ore tuñí promote goró, ERC re goró, utere goró, itere goró, tuñí zedún faro, share o goró, tuáñra promote goró. Ó bái, inshallah, niyot saf de, Allaye tuáñre dibo. Zettú galalai goittó mo gorók goi. Zettú tuáñrare thainto mo thanok goi. Añár dilottú tuáñra, tuáñlla Arkan Times olla beci dua nile. Kella añí dekí wa, tuáñra, bekkún tuáñra hodún professional manúic no bái. Golti ókkol asé. Ji. Mane, iba golti ne, añí ibare buzito saidde, iba golti hoiyum ne, iba añár raya hoiyum de. It's my vision, it's my opinion, iba añár rai. Ibare añí golot hoi no faijjum. Mane, ji, ji, ji. Golot hoi utora faribo de zin expert. Expert ammare, híba ammare, hín ammare, ek to ki manúic fonna forire expert ói zagói. Ji. Ar goi de manúic híba ham gorí híre híba ammare expert ói zagói. Hétolla tuáñrare ze maincé hoór tuáñra golot gorór, yián golot no, híba tuáñr rai. Híba tuáñttún expert óile, híba iye tuáñre hoi faribo de. Hétolla añárattú beci confuse gorón no sawa. Ji. De ki hone thík, hone thík no. Accá, koum ammare ar kada, ar hom bone zendilla hoiye tuñí hoór, sirif bái ende no añárare hók no de de, añára bon ende hók no de. Añára bon ende bútore asé. Nize gare nize beci buze de. Ar arzonore promote no gore de. Te híndilla ammare beci maincé añí hámica hoi, ar hoi accílam, ki añára zetto Rohingya ókkol genocide victims zetto óiyi, añárattú bacpon lóti añárare golot develop goijjé wa, golot tarbiyot diyé wa. Kiyólla añára suppressed accílam, oppressed accílam. Ze maincé bóle under oppression, under pressure táke, hukumote híndilla zendilla Burma military añára goijjé, híndilla maincé bóle mouka faile arzonore híndilla goré wa. To añára harkot ókkol dekó tuáñra, añára nize sifat accílam, añára arzonore sifito saiba. Te yián de añára buzir. Mane, to lekin ehón Bormar mazé hodún maincé hoódde ki hoódde, añára hoódde, tuáñrare hoódde hók no dide, kiyólla añárare bon gorí raikké de. Toi koume hítarare buzíballa kucíc gorér. Lekin afsós, añára koumore buzíballa, añára koumore sát diballa noder. Toi keéngorí faijjum? Awareness, zendilla añí hoiyí, fonná foriballa. Añára báiyainde, añárar national cause olla buli, añára hók faiballa buli, Bormar fáñti ók, Arkanor fáñti ók, ar decót ók, nizor family báti ók, nizor zíaindor ók, hóru guccí mare, zamaindor fáñti hók faiballa buli ki gorá foribó? Fonná fora foribó. Borabor. Mortore fonná fora foribó, melafare fonná fora foribó. Borabor hók dile Allaye kúci óibo, tuáñra azzonor hók noloi féle dóa. Toi añí añárar báiyaindóre, mortaindóre hoó zadde, tuáñrattú añára tofa no magir, cúna no magir. Añára tuáñrattú añárare insán edde borabor hók, bicí no magir, hom no diyó, bicí no diyó. Hók uán diyó, zan Islam mare asé, international community mare diye, añárare híndilla hók do Islamor mutabik. Añárare sukban no diyó. Duniya bicí bori giyé goi. Añárar population, tadad, ehón Rohingya bútore melafaindor tadad mortaindóttu bicí ói giyé goi. Wakt aibó de, incállah, añárare tuáñra fonná foraiyére businessman bana faille, añárare lawyers bana faille, doctors bana faille, engineers ókkol bana faille, mane teachers bana faille, tuñí dekó, añárar sóoc dó bodoli zaibo goi de, bekkúnor, incállah. Incállah, incállah, añí koumore, youth ókkolore hás tor por dorhás gorí, tuáñra nize gare nize, ajkal social media asé, suk bandiyére kissú cizore follow gora no foribó. Social media ttu tuáñra cíko, ezzone ezzonor izzot goró, ezzone ezzonor hók do, nizor hók no bra agot. To ar keda koumore hoó foredde, my last word, revolution ammare, azadi faiballa, revolution goriballa, moriballa, hók faiballa, koumalla, foila nizor gar evolution gora foribó. Añár gare añáttu cúndor gora foribó. Cúndor mani makeup, cúndor hór, glasses, mobile no. Añár adat ókkol, añár sóoc ókkol, híbare añáttu revolution, evolution mana foribó, revolution no óibolla agottú. Azzonore nisor takkattú no saiyó, ar añára melafaindóre underestimate no goijjó. Yián sirif añára melafaindóre no, añára mortaindór báiyaindóre no, añára melafaindóre hoó zadde. Aijja añára endilla koum boni giyói de, endilla añára melafain ókkol golot cizor mare lami giyói de, aijja añára báiyaindór fáñti hók latiya no faidde, añí añárar maa ókkolore yó, boinaindóre yó, melafaindóre duc diyum. Tuáñra yiánore thík goró, aijja thaim asé. Jazakallah. Ji, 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 ji. Boin, bicí cúkuriya. Añárattu thaim lamba ói zargói hísafe, añí ekkán añárar boinaindóre message dim, maze maze mor sirif ekkán lofz hoiyum de. Ó boinain, Bangladecót, Bormat asó de boinain, ze zagar maze dowri, ze zagar maze niki dehec, ze zagar maze niki beça kina fore, tiya foicá dibe, tiya foicálla buli beçaiye zulum goredde asé, beçaiye maredde asé, beçaiye bolke bafor góror maze duñrai dedde asé, bolke afsosor sáte hoito gele añár familir bútore asé, añár egna gucthir bútore asé, añár farallar bútore asé, añí dekír beggín. Añí zettu dekír de hoito gele añí uggwá Rohingya hísabe, tuñíyo dekíba, tuñíyo dekíba, tuñíyo dekíba, beggíne dekíba. Ó boinain, ó boinain, tuáñrattu de asé, ekkán tuáñrar hañsé cúfaric, meherbani gorí biya tiya diyére gora foredde hoito gele biya gora bon gorí diba. Complete bon gorí diba. Hodin táiba biya no goríte, beçaite. Campaign iba cúru goró. Tiya lobi, tore biya goríbar nai. Tui añáre biya goródde, añáre biya goródde no. Eilla hoiyére zodi tiya gorai felai farodde hoito gele, kessú maiyafuainde zodi campaign iba salu goijje de hoito gele, hás gorí maiyafuain cúndor cúndor asé de ín, ítara. Zetará cúndor asé, hítara zodi tiya gorai fele, uitará boin uinolla tuáñra tiyodde héilla ukkeda giya zaibi. Toi añár hotá eddúr, añár message eddúr, añí adde añár boin dinuwaiye hotá hoiyé de ín, tuáñra hámaká goró, en hoiyére honíkkare order adde, añára statement nelai di de no. Ede ín añárar hodún, ede gúredde hodún foolai, ínore boyan goijjí de. Loito mone hoiba de yián loiba, loito mone no hoó de yián no loiba. Honíkkare zur nai, honíkkare boladori nai. Iín hodún añárar muacarar mazé, añárar kalcarar mazé, añárar Rohingya zatir bútore soledde firedde hotá, beggúne zanade hotá, añára hodún yad gorai di di. Eddur mazé añára céc goille behtor óibo. Onoráttu zodi kessú mesej tákile 1 minit, 1 minit hoiyére onorár zatire céc gorí felai, incállah. Foila cúruttu Daktor Anita. Atikka añára Bormáttu hók saile nizor bútore age hókor suluk gora foribó bukkunottu. Ji, añárar boin Daktor Assalamu alaikum. Ambiya. Añí añárar ibá International Women's Day mare, añí añárar koumor zíaindóre, maa ókkolore, boinaindóre, fuañijja ókkolore, hóor hóri ókkolore, zennín fom ammare asó, añí tuáñrare mubarakbad di. Ar boinainde aijja tuáñralla tíaiyé de, kella tuáñralla muhábbot de. Ar ziín añárar boinain ókkol tíaibó tuáñra age zaiyóre kucíc goijjó ki koumor fáñti bazi tákiballa. Koumor fáñti bazi tákile muhábbot ó boçíbo, añára hítarare inspire ó goijjúm. Ar koumor melafaindóre hoó zadde, tuáñra ze zeddúr faro, goríbar fáñti fáñti dua goijjó. Allar torofóttu honó kol ya hók nazil noóile añára honódin hók nofaiyúm. Ze zeddúr goríba goríba. Allaré dóri raikkó, añáráre dua ammare yad raikkó, kissú golti óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Aijja añárar program ibá accíl de ERC r chairperson Daktor Ambiya, ar Rohingya Medics Organization or founder, co-founder ókkol, onorá dinizon, areggúa onorár boin asé, híba yó fúañti. Toi onorár maa bafor beca beci cúkuriya, ítaralla buli dua, kiyólla onorár dil can ókkol, Rohingyalla buli tara ókkol, star ókkol toiyar goijjé, ar star híine boi no táke, asmanor mazé lora sora, gúra fira gorí gorí Rohingyalla ham goijjé. Yíanolla buli onorár beca beci cúkuriya, ar onorár maa bafolla hás gorí dua, onorár walid sáb Harun, mastor Harun sábolla beca beci cúkuriya. Ibáre hámica yad gorí duar mazé añára, ar Facebook or mazé beci active. Mogor hotábattára hoité hoilé, koumor muúntu aité hoilé, arekká, ar dekké zagói. Añára ete biraibar kucíc gorí aníbella, incállah, eddin uggúa aníyum. Baki Rohingya Medics Organization, ERC, ar Rohingya koumottú zedukkún ham goróiya ókkol, beggúnor cúkuriyar sáte añára tóile céc gorí felai. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.